Tikilluaritsi. Aningaasanik aqutseriaaseq. Uanga Tuparnamik ateqarpunga. Utoqqatserpunga kingusinaalaarlunga ikkussigama. Neriuppunga juullisiorluartusi asasasi najorlugit. Ullumi oqaluuserissavarput accountability partner. Accountability partnereqarnissaq. Accountability partner qanoq isumaqarpa? Kalaallisut nutsernissaa nalulerakku. Kisianni tassa isumaqarpoq nalunngisat, kammalaatit, aappalluunniit marluullusi immissinnut ikioqatigiillusi aningaasatigut kiffaanngissuseqarnissamut ingerlaqatigisassat. Tassa inuk naatsorsuutigisinnaasat marluullusi immissinnut ikioqatigiissaasi immissinnut kaammattortarlusi. Marluullusi immaqa aktia ilinniaqatigalugit imaluunniit budgettilioqatigiillusi. Siunissamullu angorusutat oqaluuseralugit allattorlugillu. Accountability partnerimik ujaarlerniarina. Eqqaamallusiuk YouTubekkut nassaarisinnaagissinga. Tassani videot amerlasuut amerlalaartut takusinnaavasi. Aamma Facebook page malikkussiuk, assut uannut iluaqutaassaaq. Qujanaq. Qujanaq malinnaagavit. Ajunngikkisi. Tulliani takuss.